Joto no lamjak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, bo khe Manikpur se, Gonochudri Para, Bromnang MLA Sombulal bini area khaoh ni se bo gothona ongmo khe, Samono constituency ni bsing yo Samono RD block, sub division LTB, Longtraibi, Dholai, Tripura wo klái ou. Tongmo zaga khe je thing zaga se lama hamya, bo are khe ye obosta. Watoi sisa khrihkhra khe oro phaimo bai ha ri mi ye gari phaimai ya, slip chá ye gari khahthi dei khe tirang. Bo bsing yo brouh rao se tong ha sing khe je mungha se onglai kamo. Are phi pho no gari bsing yo brouh rao le kroi ni baoh wo mungha mungha pho no onglai ya khou. Gari bukcha mkhaihkhlai ri ye khui yagmo ong. Bo rukumo zaga khe Gonopara ni phaikhlai ye sa tola tehdroi Halak Panjra wo. Driver sisa bung khe mkhaih ruhmai ya ong ye, mukhruh wo sor sisa nang ye marcha thanng, arphuh no kau kroi khou, mungha mungha pho no ong ya khou, thoi wo rao pho no phai ya khou driver pho. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre buskang video kta mai channel ba panda wo nang bo channel bai kong ye tong di.